Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini beddemma, neɣ ɣer tewriqt-agi beddemma, zgelli nezgel yiwen weḥric n tedwilt-nneɣ, d ayen yeɛnan la revue de presse, axaṭer teḍra-yaɣ-id une déconnexion. Ɣef aya, nniɣ-as ad d-uɣaleɣ ad d-nawit la revue de presse akini, d acu d-tenna la presse ass-akini, ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akk d temlilit akka ara d-yilin gar-aneɣ, waḥed n 2 tsaɛtin neɣ tasaɛet d nnefṣ, daki deg unnar umenzu n Nuvember, ad d-tili temlilit gar la JSK akked Lmuludya n Wehran. D acu i d-tenna ass-akini tɣamsa, akka d-tettwalim dakini, compétition, yenna-d belli la JSK, la troisième place passe par le MCO. Lmeɛna-s, ilaq ad terbeḥ timlilit akini ines akk d le MCO. Donc, bac ad taẓ ar zdat ɣer la troisième place. Akka d-twalam dakini le développement à l'intérieur, les pages n compétition, gagner et récupérer la troisième place. Voilà, yettkemmil dima compétition, yewwi-d awal ɣef Meddan, nnan-ak ass-akini d netta ara yilin l'attraction Meddan, l'attraction, donc, ma yurar, bien sûr, Lavani ma ad t-id-issiki neɣ xaṭi, bla ccek ad t-id-issiki, imahat ula d netta ad yexdem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ la JSK. Di tama n Lmuludya n Wehran, ha-t-a d acu i d-uran: Lḥemri en appel à Tizi Ouzou. Ketben-d: la formation première du MCO a rendez-vous ce mardi en soirée avec un match assez délicat. En effet, la bande Hamraoui affrontera la JSK sur la pelouse du stade du 1er novembre de Tizi Ouzou. Donc, nnan-ak, atnad, yeɣra-yasen-id umkan bac imahat ad bɣun ad rebḥen. D acu ad d-nini kan, ma tebɣam ad d-nesmekti le classement n trebbuyaɛ akini, d akini Sṭif attan deg umkan wis amenzu s 43 tneqqiḍin, sin ɣer-s JS Ṣawra 39 tneqqiḍin, CRB 36 tneqqiḍin, Lmuludya Wehran attan deg umkan wis rebɛa s 36 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt JSK s yiwet tneqqiḍt gar-asent deg umkan wis xemsa s 35 tneqqiḍin. Donc, akka d-tettwalim, myaqrabent s waṭas. Dima imyuraren n Lmuludya Wehran, akka d-tettwalim dakini l'entraîneur Madoui, yenna-yas déterminé à chercher un bon résultat, un bon résultat ɣur-sen ɣer Wehran, akken ar tirebbuyaɛ merra, lmeɛna-s, soit d-terbeḥ, soit au moins ad d-tawi un match nul avec des buts, bien sûr, voilà. D acu nniḍen, ima ad nuɣal balak tura ɣer le buteur, le buteur ha-t-a d acu i d-yewwi, yewwi-d pour un sixième match sans défaite, xaṭer tarbaɛt n la JSK tura xemsa temliliyin ur texsir ara, ilaq ad tkemmel deg umkan di tikli-akini. Ben Abdi, les trois points du MCO d'abord, le CS Sfax après. Akka tettwalim le buteur i ukessar mazal yettawi-d ɣef temsalt n Lmuludya, victime de conspiration et de ḥugra, ɛla ḥsab Ḥacud, akka i d-twalam dakini. Dima f temlilit akini n Wehran, anda akka tettwalim JSK, MCO préserver son invincibilité, axaṭer ur texsir ara acḥal-agi la JSK. Donc, rnan nnan deg l'article akini, les Kabyles ce samedi en Tunisie, ass n ssebt, ɛla ḥsab le buteur, bac ad ruḥen ad heggin iman-nsen di Tunes contre Sfax, CS Sfax, ad rzun ass n ssebt ara ruḥen ɣer dihina, ɣer Tunes. Voilà. Ma d lmatch akini, dakini, di Tizi Wezzu, wwin-d ɣef le MCO, anda k-nnan les Ḥemrawa en conquérant à Tizi Ouzou, lmeɛna-s ad bɣun ad rebḥen dakini. Voilà. Wwin diɣenni ass-akini ɣef Lmuludya n Lezzayer, cap sur la Ligue des Champions, akken teẓram Lmuludya n Lezzayer éliminé. Donc, imi t-éliminé tura, mazal-as-id la Ligue des Champions. Éliminé di la Ligue, di la Coupe de la Ligue. T-éliminé akken teẓram zdat l'USMA. Akka tura ad tuɣal ɣer la Ligue des Champions africain, akka d-tettwalim dakini. Voilà, d waki i d l'essentiel, la revue de presse i d-nxeyyer, i d-newwi ass-akini ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akked temlilit akini Muludya Wehran. Gar-aneɣ ssaɛa d nnefs, ssaɛa d nnefs, on peut dire, ssaɛa d nnefs, ad tebdu temlilit akini ɣef 10 d uzgen. Ad tḍul akkenni, ayma d azekka, c'est-à-dire au-delà de minuit. Voilà, neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad terbeḥ. L'essentiel, l'esprit sportif, ilaq que le meilleur gagne. D wakini i bɣa ad t-id-nini. Ur neẓra ma d télévision, normalement, di la page web n la télévision ara d-tɛeddi temlilit akini, ma tebɣam ad twalim. Et encore, rien n'est sûr, mais normalement akkagi. Icba-yi-d Rebbi, waqila lɛid ad yili mačči azekka, slazekka, i tura ad awen-iniɣ lɛid tamerbuḥt fell-awen akked twaculin-nwen, anda ma tellam, ama dagi tmurt, ama di tmura n lɣerba. Ad nuɣal ɣur-wen kul ma yella kra, anda ad ilint tegnatin anda tzemrem ad tessiwlem, wa d-tinim ṛṛay-nwen, wa tsellmem. Voilà, wen-iniɣ lɛid tamerbuḥt, ṣaḥa lɛid-nwen anda ma tellam, ama dakini, ama di lɣerba. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.